S nama je Hrvoje Šimunović, reprezentativac mini nogometni Hrvatske. Evo par riječi o utakmici, uzbudljivi preokret na kraju. A da, evo, bili smo na početku malo opušteni i onda smo se poslije malo vratili. Dečki su bili dobri, mladi su, trče dosta i bilo nam je teško. Mi smo poveli relativno lako, ali oni su na kraju bili bolje. Mislim, bilo je podjednaki smo bili na terenu, ali na kraju su oni pobijedili, 2 gola su nam zabili u 1-2 minute i nemamo kaj žaliti osim za promašenim šansama i to. Igramo. Jel da? Češ? Pilanec. Podjednaka utakmica, na kraju su oni imali više sreće, možda malo manje snage s naše strane, ali sve u svemu mogli smo i bolje. Većina nas je mlađi dečki, rekao bi U21 Dinamo, pa onda ovo nam je druga ili treća zajednička. Dok se ne igramo, morat ćemo se naviknuti ovako na manjak snage na kraju. Evo napokon u 4. kolu smo došli po ta 3 boda. Igrali smo na račun prošle sezone kad smo osvojili play-off 3. mini nogometne lige. Nismo igrali kako smo zaplanirali, zato u ovom kolu smo doveli 4 pojačanja, što se automatski vidjelo i na terenu. Evo, sad smo već, ajmo reći, na polovici tog Liga Kup natjecanja, pa par riječi o natjecanju, kako se vama to? Natjecanje je svakako bolje nego prošle godine, bolji koncept. Nama trenutno malo to ne odgovara, bili smo zadnji do ovoga kola, pa nam nije odgovarali da zadnji ne ide u play-off, ali definitivno bolji pomak u odnosu na prošlu sezonu, pomak definitivno bolji. Ja kad igram da budem prvi. Eto, puno hvala. Molim.